Mas ib xwb xwb li tij laug. Los, tham los kawg xwb. Kuv twb tham ib zag. Zoo ntxim hlub ua poj niam kawg. Lub nplooj nyob puas li. Mus nyob puas na. Los tau kwv. Los tau. Los. Los lub nplog li. Nplooj puab los nplooj caj nplooj tuag nplog puab los tag li. Kawg li. Sab tsis teeb a. Ub, plaub teeb ib plag mus txog tom puab mas rau teeb os. Ua li na. Tus xwb mas no. Puab tug kev no fab fab tuag li, puab tsis luaj li a hos. Puab tug kev ntev puab tug num a. Tug kev no thaum kuv tuaj mas dlog dlog tab sis nim no mas fab kawg li os. Ua tsis tau txog tom hov peb xub kawg. Hluas nkauj saib puas yuav los puag tus ua poj niam sav tag os. Ub, tau, peb tug. Ib tsob muaj ntxawg hov. Peb zog, zoo cov thaum ntaus peb zug, zoo li cov ob hnub peb mus ntaus peb zug. Saib, saib, saib leej twg. Mus saib. Nej nyob tus tuaj thiab, nej nyob tus tuaj, nej tuaj mus dab tsi, mus dab tsi? Tij laug, ib nyob tom lub fais tuaj, ib tuaj tom mej lub zos, sawv zag tuaj tham hluas nkauj no tab sis mej kuj nyob twg tuaj. Kuv saib mej zoo li cov ob hnub ntaus peb tsi os. Twb tsis paub tij laug. Ob hnub kuv saib mas yog mej nkaus na. Tsis yog na, kuv saib mas khib yaj nkauj pob tsis paub. Tsis paub mas mej cov no, koj me phem xwb, mej me phem puas yog? Kav no los? Koj npe ua cas? Koj mas kuv zoo li ob hnub tuaj tod mej muab peb ntaus tas. Mej puas yuav mas ntaus. Muaj dhau. Tij laug, koj tij laug. Muaj dhau li os, puab cov. Koj puas ncu cov ntsej muag, cov ntsej muag? Kuv ncu ib tug hnav tsho laj, ib tug hnav tsho ntawm tij laj laj, laj laj, ho ib tug hnav ib lub kua npog dluag dluag no. Kuv ncu ib tug muaj ntsis. Muab dhau li os. Ntaus kuv ntsej muag ntsuab tag li os. Ua tsis tau, ua tsis tau ntaus ob niag Hmoob, ob niag Hmoob ntawd na. Sub sub sub. Koj tsis lo num li. Cov wb muab ntaus kuv nws tshob tus tsev koj mas. Tim koj ntag, tsis lo ntaus. Kuv ntaus npaum twg tsis paub tab sis kuv ib nrws nws hnav tsho dub dub vau hlo, es kuv pom yus no es nws tas ub txhob ntaus txhob ntaus no kuv ntshe, nws tas Hmoob tuaj no kuv ntshe Hmoob tuaj kuv mam khiav los tsis mas kuv tsis khiav muab pem. Ntshe tsam nkawd tuaj muab peb ua plaub xwb os. Tsis mus, mus tsev, tshaib plab mus nrhav mov noj tau. Tsis paub peb hos. Mus, mus, mus tsev. Mus. Hnub no kho siab kawg thiab, tuaj txog ntawm no. Sim kuv yuav tsuj thiab, sim saib kuv tsuj puas, cas saib ob lub tsis muaj zog li sub ne. Ho, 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 ho. Muaj ib yam. Tsis yog, tsis yog lawm xib fwb. Ub, ces muaj tej no ntaus thiab ne. Ua dua zog thiab. Ub, kub thiab. Sab soj. Tau. Kho siab li. Qhov thiab sab. Ub, yus tau tseev no xwb. Cas ob tug kwv mus dab tsi mus tsis paub los thiab ne. Kuv tau kuv cov Hmoob, kuv cov Hmoob ntaus ib os. Cov nej, peb tsis ntaus nej cas ntsej muag ntsuab tag los? Paub li. Peb cov leej ntaus nej, nej kov tsis yeej thiab. Paub mas, puas yog ob hnub koj puas ntaus lawv cov Hmoob thiab na? Yog leej twg mas? Ua no, ua no, ua no. Kuv paub kawg, cov puas yog koj ntawd? Kawg cov no kuv tseev ntaus thiab os. Tos kuv nyiam hais tias muaj ib ncaws ib qhia tias ib nyob. Neb qhia neb nyob tom ib lub zos no ok puas yog? Kuv mas, lub muaj ib ncaws no, tib hnub kuv mam tsij ncuav piam no. Tib hnub yog tias lawv rov tuaj ces nyob tsev, ob hnub no twb tsis muaj dab tsi ua thiab, lawv tuaj qhia kuv. Yog los mas. Mus tsev los, mus tsev. Mus tsev noj mov tsuas tshaib plab kawg li. Mus noj mov tsuas peb mus. Peb mus tham nkauj tom lawv lub zos, tom lawv lub zos loj hawm. Mus kuj mus tsis ntshai cov dev hov li os. Ntaus mas seb yuav tuaj tsis tuaj peb. Tej nroj no ua kag zaum xwb. Ntaus mas seb yuav tsis tuaj. Koj yog Nyaj los? Tuaj tso mus si os. Tuaj tso muaj lus nrog koj tham os. Rov mus si tom lawv zos, tuaj peb mus si tom lawv zos. Tuaj, ces li no nyaj. Ib zaug no tos yuav tuaj tsuas peb ib sab dlawb mus na. Ib xu no tos, tsis tso tos yuav tuaj mus. Tej no tsis xav mus tod mas koj ntshai nkawd ntaus tsis ntshai? Tsis ntshai. Kuv xav mus tsis koj ib tsam mus ntaus ntaus hab tsis ntshai hos. Twb muaj nyaj hab tsis ntshai. Ib tsam yus mus tod lawv nkawd ntaus yus ces yus mas ib yam thov nkawd ntaus yus hab. Yog ces koj paub ob hnub peb ntaus puab ntaus nplij nplaj xwb mus. Nyaj nkaus xwb mas tsis muaj ob tug pes tsis muaj teeb meem, tsis muaj ob tug muab tus ntaus tuag tsis muaj teeb meem tawm li mas. Yog ib tsam ib mus nyaj no xwb los mas. Txhob hais ib pliag nws tuaj txog nws no wb hais. Txhob hais ib pliag nws tuaj nws no wb tham pem. Kuv xav tas peb mus tom nkawd lub zos tham hluas nkauj no. Ob hnub peb mus, peb muab hais ntshai zaum no mus ntshai tsis zoo pob. Yog tab sis thaum mus tsis ntsib puab yog peb Kuv pom ob tug hluas nkauj nyob ntawm ntug zos xwb mus tham kas txog. Tsis nyob tom lawv zos, nyob ntug zos, nyob nram qab zos xwb. Tab puab yog nyob ze puab tuaj ze hab lais. Tsis ntshai npawg. Kuv ho ntshai lawm npawg lawm. Mus peb mus, peb mus lom zem os. Yog mus, ho ntshai, ntshai cas kuv tsis mos mej mus xwb los. Koj tsis mus npawg no hab kuv mus lawm lauj. Wb los hluas nkauj tham mas koj khib os npawg, koj tsis nrog peb mus mas koj khib os. Mej tus kwv mus ib zag lus saib ua cas tau. Yog koj tsis kam mus ces ib zag tsis zoo ntau phooj ywg, koj tsis kam mus ces ib zag peb mam rov qab mus dua, tuaj mam rov tuaj yos koj. Koj tsis kam mus ces peb mus, koj plag peb lus seb cas mam hu xov tooj rau koj na. Ua mov tos peb lawm. Mov lus mas hu mov hu hu tau ne. Mus, koj mam nyob. Ua ntses muam ntawd kuv twb has tsis mus mus ntshe yus rov pom ntsib yam hnub ib xwb lauj. Ib chim los rau mam paub. Tsis paub tham nkauj, tham tham mas nws khib. Tsis paub tham nkauj, tham nkauj dawb dawb mos mos, tham ntshai li twg tas. Yog na, Ncaj los xwb lo li hab. Ib tug tswv lus, mas thiaj yuav yoo xwb lauj. Los faab cov faab tuag li hab. Ib npawg, kuv paub thaum kuv pom cov hluas nkauj zoo nkauj kawg thaum txiv mus noj tshoob ntawm lawm. Kuv pom nej ntag, qhia tij laug ntawd tso. Tej pem roob no ib qho siab kawg tsis laj ntxiag xwb. Koj lub nplooj, koj kuv lub nplooj no ib leeg ntawm. Pes tsawg pua li os? Ob puas ntau hos. Tsis no ib puas xwb tab sis mas kuv tsis muaj nyiaj, kuv nyiaj nyiaj xwb. Cuag dlev li tau hos, dlha them tid. Zoo kawg li tau, ua dlev tas li. Cov no rau dlha them ib yam. Kuv saib kuv ces zoo npua tsis yog na. Koj txhais ko kuj zoo, ntshai nplua qaug. Ces no mas zoo, zoo nkauj na. No mas ntsia qeev tub tim yij mus mus tsis qaug lawm lauj. Nyob no mas saib muaj zoo nkauj tsis muaj, tsis muaj ces nyob plas mam mus kev tsis sab. Pom li. Ua twb pem sab. Li no los. Tus kwv ntau li. Kuv yog na. Tom teb los na, kuv tsuas tuaj los na. Ob ntsuj mus ntawd tuaj ntag hos. Ob ntsuj ob hnub muaj ib tus tias tod ne. Tus ob tug xwb, ob hnub tus peb tug. Ib plag tuaj kuv mam cia nej xyuas tsis ntxij kuv mam li xyuas rau nej saib. Ob hnub ntau ib sab kawg lawm. Ua li. Txhob txhob, hnub muaj tij laug nyob no txhob txhob. Tij laug, ua li peb yuav mus los peb nyob ntawd tos na. Nyob no cas puab tuaj koj lub zog des txais kiag. Ua ntau. Ib kawg, ib sob no tso. Sob no. Peb tuaj ces peb ua yam hauj lwm. Ua li. Kho siab kawg, kho siab kawg. Koj pom lawv nyob twg? Lawv tuaj tod tuaj ntag. Lawv tuaj lawm peb lub zos no. Twb yog kuv mus txoj kev lawv mus qab rooj no kuv nkag hauv hav tuaj xwb ntag ho. Koj mus tom teb lus los? Kuv Twb daim teb mas nyob dib tas tas li. Koj mus tom teb mus ua tsi na? Suav ntxiab seb puas tau ob tug nas los muab mob na. Tshaib plab thiab, koj xav has koj tshaib plab, plab nkaus kwv yeej na. Xav li kuv ces peb tau sib lawm, koj hais tias peb tau plab no peb yeej tau yeej. Kuv tau ces kuv muaj tshaib plab no na. Koj xav hais li ko na. Ces kuv tsis hais. Laj khas xwb. Ib pliag kuv tuaj ces cov dab li ntaus, ntaus kuv ib pliag yog tsis zoo lawm. Ib pliag los siav, peb txhob rawm mus nyob pliag los siav. Cov ib ntshai kuv kawg na. Kuv yog tij laug. Cov kuv tseem hnub ntsib lawv, lawv ntshai ntshai kuv kawg os. Lawv ntshai ntshai kuv, lawv twb tsis kav ntaus kuv, lawv thiaj muab li ntaus ntag. Tej no muaj ciaj muaj tus yoov li thiab mas. Cas tuaj sab kawg, hnub no es tuaj tau sab tag npaum no lawm. Tuaj mas, yuav kuv ntaus thiab na. Mob kawg. Koj mus tsis mus koj mus yam kuv, cas tuaj sab no. Phab phab. Kev no fab tag npaum no thiab. Lauj, peb nyob lub zos Suav Zaj tuaj tij laug. Ob tug lub npe hu cas no yom? Kuv hu Maim, kuv hu Maim Xyooj. Kuv hu Hoo Faj no. Li ntawd los? Yog. Kuv ob lub kuv no ib cas, hnub koj twb ntaus kuv xwb yog. Tij laug, muab tsi mas has tij laug, muab tsi mas has. Tij laug, Los koj puas cas? Mus, tij laug, mus. Mus, mus, mus. Kwv tsav os. Ua cas, ua cas, ua cas.